postupovat! Ahoj. Ahoj. Nerad ruším, ale... Čus pičus! Čul jsem, vám jsem chtěl oznámit, že ta hra měla původně být jako 30. highlighty, ale jelikož se mi povedla ještě jedna, která byla lepší, sice ten bra nebyl 19 kg, ale 16, ale byly tam daleko lepší ty souboje a bylo to prostě celý lepší. A jsem to točil do 240 fps, takže by měla být ta kvalita trošku lepší, zkrátka se to povedlo daleko víc, takže to je asi tak všechno. Knows the routine with some new Little girl, bring fire from the world. I'm trying, I'm lost on the moon. Staying for the summer, staying for the summer. And while 6 feet under, and I got that number. Call her, call her. Keep falling, falling like Carousel on a bracer, like I'm Tyrion in chainmail. See the jaw drop, face melt like a bass head. Lupus scale, balance both sides. And she do it well, so well, so well, yeah. Raymond, ducking from the sun, doing okay then. All these feelings bottled inside like a house dog. Bounty on the elbow, sugar off the house moon. Playing off the foul ball, you can stick around. Little girl, bring fire from the world. I'm trying, I'm lost, only my mind. Find time, yeah, find time. Bring fire from our world.